Ini kucing lain tuh biasanya pulang bawa tikus, bawa apa, kayak ini bawa burung loh. Sering dapat burung dia loh. Tuh, si Blacky itu hitam nggak kelihatan. Ini burung apaan guys? Kayak apa ya? Nggak tahu burung apa ini. Bawa pulang tuh. Pintar nangkapnya deh. Agak alah, tepangan itu ya.